Phaidi tini kaisa kothoma chung khanawi nainai o kothoma tabukni chini youth eba sikla sikli rokni bagai belai no srungjaknai kothoma tamni hingke chung tabuk social media roko kwbang kokno omahai rok nugo hamjakma borok no manya wngkui yak ramani hayakaba suicide khlaimani hayakaba maitui chaya tongmani sakno tek torumani chung nugui tongo oboni bagai no tinini o kothoma no nung waisa khanawi naidi hake nung kwbang kokno bujiwi mannai tei nungni value no nung sawi mannai hake kothoma no chengna swkang norok tumung no romilani kothoma part 2 no naina muchungui tongo hingke norok romilani kothoma part 1 no norok kwbang kok khlai share khlai di tabobo baksa nugya wngkui tongui mankho o kothoma no o kothoma wngkha belai no interesting kothoma tai abo kaisa kothoma yongni ang khagui nahari norok no khwnarwi tongo aboni part 1 video norok o video ni description bo aboni link mannai tei norok ani channel bo thangui check out khlai nai mano gasukno norok o kothoma no kwbang kok khlai share khlai di tai nai di aboni part khlai norok nai mannai belai kheno hambai hake phaidi tinini kothoma o chung thanglai phinai tinini kothoma wngkha omahai khoroksa bukhuk Molika Debbarma bo bini live o amahai kaisa hamjakma o kwlwgui sakno belai kheno tek tormani kothoma bo puila hamjakma o klaikha bo jefro class 12 o poriwi tongo bo apro khoroksa chalabai hamjaklaikha hake bo chalabai kaham keno hamjakka haikeno tongte tongte bo o chalano askeno bwkhamani hamjakha geo chalabo bono hamjakma rok phunugo haikeno borok khorokni ni bising hamjakmung wngkha phiaba o chala hingke bini bwkha hingkai kaisa bathakya bo khoroksa kai khoroksa no simi hamjagui tongui manya bo aboni ulo jefro Molika bai hamjago aboni ulo hingke no o chala kubuni bwrui no haino hairok tharphiro Facebook rogo text khlaio kwbangma bwrui no omo haike program thango propose khaio mo haike bini bwkha bathakya akok rok no khnawi Molika hingke belai kheno bwkha dukhu nangjago tamne hingke bo bini o hamjakma chala khoroksa bai no bo thuyasak thangnani hinui khaowan suka haini bagui bo bini hamjakma chala no sao naidi ang bai no kaham ke hamjagui tongdi nung ano karui kebono ta hamjakdi ang nung bai no kaham ke thangna muchungo ano ta yakar di nung ano yakar khele ang thui thangnai ani langma tonglaksi hinui phia bini o chala bini bwskango hingke ang no yakar ya ang nung bai no thuyasak hamjagui thangnai nung no ani langma potre potkok bai khe kok kwtui sawi bini bwkhano kwchangro haikeno Molikani bwkhano teibo manro bono teibo hamjakmungo kwlwgro aboni ulo haikeno tonglaite salja hingke kubui no ochala kubuni bwrui bai hamjak sugui Molikano poksugui thangka bo Molikani number rok no block khlaikya bini number no blacklist rekha tei Molika bai text bo khlailia kok bo salia hai wngui thangka abroni simi Molika belai no bwkha dukhu nangka bo bini hamjakma chala no kharwei asuk hamjakmani bo afurni simingke belai no bwkha dukhu nangka haini bagui Molikani tai mungsa khlaina lama kwrui bo afuru bini bagui maiche rok tongkha salni saltam tongkha bini nokni bini ama babo songbono sao nung tamni maicheya o chalani bagui nung tamni haike tongnai nini sakno tamni dera rwnai maichadi haitangdi bui hamjakya borokni bagui nung tam mohai ang phiaba Molika kokhnaya bo abo haike tongte belai no sakkeram wngui thangka sakkebel wngui thangka aboni ulo Molika tamo khlaikya bini hamjakma chala no bujirnani bagui bo bini sakni yak rok no rakha bini bahan no rakha belai no kirima singjake rakha abo haike bo social media o post khlaikya phia o chala bini o yak ramani video rok no nugo haipono bini hamjakma chala le bono afrobo care khlaya je bini bwrui bai tongo bo abo bai no kaham ke tongo hake abo haike bo Molika bono bujirui manliya haite keno Molika belai no kobor haingui thangka aboni ulo saljake bo thuina hinui bithi chakha bo thuina hinui bithi chawi kaphrawi ayok muyok wngui tongma jorono bini nokni bini ama babo song nukha hake bono hospital o talangkha tei hospital o talangmani ulo bo thuiliya bo kwthang wngphika afurke abono nugui Molikani kaka bini thanio phai bono hinphaikya nung nono hamjakya chalani bagui tamni omahai khlai
tamsuk sakno butua engkha nini ama babu kwrwi hinkhe nung tini kwthang da tongkhamon je buma bupha nono charai ni simi pusiwi kisio borok thuwi kwrano nono muthuwi borok chaya karwi nono chariwi toriwi tubukha nini ama babu nono bwswk je hamjak pheba nung tori logwi nini ama babu nono borok khlaiwi lama kwcharo nung malaimani o chalani bagwi se nung thwimano nini ama babuni bagile nung mungsase khlaimanya kisa wansuk di asuk butua tangdi hine bini kaka bai bo hinjakha aporke molika wansukna sika bo bini kaka no nakarsanka kaka nungano nakarsidi ang omo haitai englia ang tabuk tamuk khlainai bahaike bono poknai abosi nungano sawi residi hine aporke bini kaka bono saka nung jefru nini sakni value no bujina runggo afro no nung bono pogui bo mannai naidi khoroksa borok hamjeyani bagwi nung bini sui tangdi je borok buini uklogorok tharo buini sui wnggo bo salja bini sak belai kheno bo dera jaknai a borok bini sakno tektor mani mungsa result manglak hamyano result mannai nung bini bagwi sakno tektor hini boleno no hasa hamjakya nung saisungsi tektor manui tongo hini bini kaka bono saka te bini kaka bono hai hini bo saka nung jefro kebo nono hamjakya wngwi thango kebo nono bujiya wngwi thango nini bwkhano kebo bujiya afro nung sakno tektor mani abo wngkha nung nini sakno butua hini phunukmani si abo nung nini kubui hamjakmano phunukmani ya te bini kaka bono saka nung nini sakno swkang kaham wngwi se phunukdi poriwi phunukdi borok kotor wngwi phunukdi afro le bonono muitu mannai abo si kubui hamjakma borok nini kubui hamjakmani phunukmungno phunugwi rimani afro si bonono bujinai hini afro ni simingke molika kaham wansukna sika bini kaka te bini ama babuni thanio nakarsanka hakeno bo kaham ke porikha ti college o kasaka te bini hamjakma chala hangke fail wngwi thangka afro ni simi molika borok kotor wngmani chengkha te bini hamjakma chala bono truk haino hai muitu mannani chengkha hake kothoma asukno the Kokborok Disclosure YouTube channel no toine ang norokni takhok Andrew Debbarma hake bayep song tini o kothomani bisingtwi chung obono wansuk thai tongo chung je borokno hamjago bo chungno hamjakya jefru chung one side love khlaio afro chung chini sakno tektor nani kokya chung bini bagwi thwinani kokya chini ama babuni kokno swkang puila chung wansukwi naidi borok hamjakma suk osungsaro kebo si chungno hamjaknai kwrwi chung no charaini simi kosto khai bawi pusiwi tubui phainai borokni kokno wansukya karida chung lama kwcharo malaimani tai chungno dukariwi kalangnai a borokni bagwi wansuk phinai wansukwi naidi sakno kisa sakni morokno bujidi hakese chung salsa osungsaro kaham bo wngwi mannai te buibai bo kaham hunjaknai nung kebo hamjakma chalani bagwi thwi thangmani abo kebo nono kaham bo hunglak te nung sak butua wngmani sini mungno rwui kalangmani se hake bayap song kothomano asukse nangjagwi chajagwi tongkha hingke norok share khlainani tapokdi tai kaisa like rwui norokni wansuk mungno bo comment khlai sadi norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।